Madamm Gesondheetsministesch. Merci, Här President. Jo, d'Covidpandemie ass schonn ugeschwat ginn. An der Covidpandemie hate mer d'Fédération des hôpitaux luxembourgeois, déi schonn esou Servicer mutualiséiert huet fir d'Spideeler, déi e Stock geréiert huet, déi relativ séier aktiv ginn ass, fir dee Stock auszeweiden. Mee, meng Virriedner hunn et scho gesot, International Gremien, déi eis evaluéiert hunn, hu gesot, dat geet net duer. An duerfir baue mer déi Initiativ, déi d'Fédération des Hôpitaux schonn hat, aus. Dat heescht, eng Aktivitéit, déi privat geréiert war vun der Fédération des Hôpitaux, gëtt elo an en Établissement public iwwerfouert. Ech ginn nimmi d'Lektioune vun der Pandemie an, dat ass de long et large gemaach ginn. Just vläicht, d'Madame Bernard huet gefrot, wou d'Loi Santé publique ënnerwee wier. Mir si souwäit mat de Viraarbechte fäerdeg a gi lo an d'Concertatioun mat der Direktioun vun der Santé an halen Iech natierlech um Lafenden, wéi séier datt dat elo wäert virugoen. D'Aufgabe vun der CNAL si just graff ëmrass ginn. Ech wéilt awer do dann eng Kéier am Detail drop agoen. D'Haaptmissioune sinn eben de strategesche Stock vu Medikamenter, Vaccinen, medezinesch Apparate, Schutzmaterial, inklusiv Géigemëttel fir spezifesch pediatresch Besoinen. Mir sollen d'Spideelsakeef optimiséieren duerch zentraliséiert, transparent a professionell Marchés-publics-Prozeduren. D'Logistik ofsécheren, net autonom vun der CNAL, mee eventuell en sous-traitance, hu mer och diskutéiert gehat an der Kommissioun. D'Spidolsapdikt fonctionnéieren, déi d'Medikamenter aus dem Immuniséierungsprogramm stockéieren an d'Ressourcë bündelen, fir och haaptsächlech Plaz an de Spideeler fräizekréien. An de Spideeler sinn de Moment enorm Volumen duerch Stockage-Unitéite besat. De Perimeter vun der CNAL ëmfaasst awer net nëmmen d'Spideeler, mee dozou kënnt nach de CGDIS, den LNS, den LIH an d'COPAS-Strukturen. An zousätzlech kann och am Fall vun enger Pandemie d'CNAL aner Acteure vum Gesondheetssystem beliwweren. Ass och schonn ugedeit ginn, et ass net nëmmen e Plus fir d'Gestioun vun de Besoinen, mee et ass och e Plus fir d'Patienten an e Plus fir d'Gesondheetspersonal. Mir wäerte bis op d'Stäck Logistikaktivitéite maachen, wou dann Aktivitéite vum Gesondheetspersonal kënnen ëmgeluet ginn op de Patient. D'Organisatioun vun der Gouvernance ass och ugeschwat ginn am Detail an den etappeweisen Opbau. Dat heescht, dat heiten ass elo e Start, eng éischt Etapp. An et ass net e reng logistesche Projet, mee eng strukturell Reform, déi eis Resilienz stäerkt, déi d'Effizienz vum Gesondheetssystem verbessert an den Aide-soignanten erlaabt, sech erëm op hir Haaptmissiounen ze konzentréieren, de Patient. Mat dësem Projet leeë mer e fundamentale Steen. Mir ginn eisem Gesondheetssystem e modernt, solidarescht an nohaltegt Instrument am Déngscht vun der ëffentlecher Gesondheet a vun der nationaler Sécherheet. Op de Problem ugeschwat, datt d'CGFP elo Communiquéë gemaach huet, datt se net gehéiert ginn ass. Mir hunn en Avis vun der Chambre des Fonctionnaires den zéngte Mäerz krut. Dat heiten ass e Projet, wou eng privat Aktivitéit, eng privat Aktivitéit an en Établissement public iwwerfouert gëtt. Den zéngte Februar 2017 huet d'Regierung en Conseil Lignes directricen ugeholl, fir esou Aktivitéiten an een Établissement public z'iwwerféieren. An deene Lignes directrices steet dran, datt déi Établissements publics alleguerte kënnen, jee no Besoin, de droit public oder de droit privé sinn. A wann et Pardon, a wann et Aktivitéite wären, déi schonn an enger öffentlecher Hand waren, da muss jiddfereen, deen an deen Établissement public iwwerfouert gëtt, de Choix kréien, ob en a sengem Statut bleift oder en anere Statut unhuelt. An dat ass hei geschitt. All déi Leit, déi bei der AVAGEL geschafft hunn, déi wäerten elo an deem Statut bleiwen, wou se bei der AVAGEL waren. A fir de Rescht ass et dem Verwaltungsrot vun deem neien Établissement public fräigestallt, de Leit Kontrakter z'offréieren, déi nom Droit privé geregelt sinn, laut den Direktiven, déi eben an deem Dokument vum. zéngte Februar 2017 an der Regierung ugeholl goufen. Mir brauchen déi Struktur, mir kënnen net op déi Struktur verzichten. A Merci fir jiddwereen, deen deem Gesetzesprojet säin Avis, säi positive.